Hello, ma na·a ino roramna re·baa? Oe ripeng, ade ia gita re·angengachim, tanggitik mikkao achanga. Maiko daknok ma·sija. Mamung ong·ja, na· chinta ong·nabe, angade iano donga. Angni biapko nibo, indakpile dal·a. Nibo angni biapko, angade iano dongenga. Anga jekai Shahrukh Khan dake sila, u gita angni chibimaba sila aro dal·aba dal·a. Nikjok na· angni biapko, indakpile dal·a. Acha, na·ade banosa dongskaenga? Angade chibimaosa dongenga. Chibima? Uara badita dal·a? Namen dal·a. Mai nang·ni chibima indake dal·a? Ong·ja, ianaba bata. Ma nang·ni chibima indakpile dal·a? Ma indakpile dal·a? Ma indakpile dal·a? Ma nang·ni chibima indakpile dal·a? Chibimade ina bateba dal·a, angni ripeng. Angade bebe ra·ja. Indita bilsi ong·jok anga iano donga. Ade nikkuja indake dal·akode. Angna bate chibima dal·batako. Indake dongna man·ja. Angni chiringna bate dal·batgipa dongnade kraja. Ong·aigen dakode. Re·bo ang baksa. Anga nang·na mesokgen, chibima baditan dal·a. Ha! Kema ka·bo ripeng. Angade da·ona kingkingdiken chanchie dongaiachim, gimikna bate angni chiringan dal·bata. Indiba angni chanchia ong·ja. Ripengrang, ia golponi gimin anga na·simangna minggni dake uiatgen. Badiaba somoio an·chingara an·tangni donggijako, an·tangni uigijanikoba an·chingara jawana dal·nike nika, dal·e mesoka aro ong·nike nika, aro ong·niken chanchia. Aro uandaken poraie sike dongjagenchimode, kangal cholgri ong·genchimode an·chingara gisiko chanchia, ian an·chingni janggi tangani, ian agre dal·bata gadang dongjaha. Golponiko maikoba skianiko man·a ong·ode, indide ia beng·bilok gita dake dongnabe, chadengbo, chakatbo, maikoba dakbo, maibade donga, jekon na·a dakna man·gen, aro jekon na·a dakkuja, aro jekon na·a nikkuja.